Ge·sa an·chingni kusi ong·aniko mesokna. Anga do sokbaba. Maya sing·a. Chila pagipade gadang chikgipako, ini right donga. Ia isang buba. Kono mane nonga, kujok. Na iang ini jail khanaba donga io. Ui, chingni commanding mani jail-koba io rika. Isang buba ne pertama. Ui, tangla pokku na io chike. Takta sini ba isang buba. Ram jila ada jeling na. Ui, nangni. Ang riktap riktap gisik ka·donge aganna gita man·gipa ong·pajaoba ia somaini bako anga na·simangni mikkango preside ka·na gita chadengenga. Ia somaini bako an·chingni meeting-ko a·bachengna an·ching joljol ia somaio donsogimin gita an·ching sulsul ka·angna iakosan anga uiata. Sakantiko tanggipa Gitel Jisu Kristoni bimungo anga ia committee-ni gita rimchaksoa. Term 19-gipa Agitok Mahari General Meeting-ko ong·atna man·aniara an·chingni namani gimin ong·ja, indiba Kristo Gitel Jisuni an·chingna ka·saani giminsa ia program-ko an·ching ia meeting-ko ong·atna gita man·a. Uni gimin skanggipa Gitel Jisu Kristoko mitelchengna gita namnika. Aro gnigipao ia meeting-ona re·baenggipa, bakko ra·enggipa angni ka·sara u·bitirang aro sadistorang aro angni chra boningrang aro angni pilak ma·gipa pagiparangko dingtangmancha anga mitelna gita namnika. Bilak begipa ka·saanio suakgipa chingni Isol Jehova. Ia nambegipa teng·subegipa salna chinga nang·ko mairongpile mitela. Nang·ni pilak ka·sachakbe 20 bilsi gimikko na·a chingni mitiko nike, chinga namen katchaan baksa ia somaje meeting-ko donsoaha ia pilak kamrangko chu·sokatna. Ia namgipa tela, Gitel ia somoio nang·ni nokkolchi na gita tarisoaha, uni pilak tarisoanirango, na·a manchesoanirango, na·a una ia somoio dingtang dingtang nokdangni biapni manderang ia biapo bakrimenga, pilak chanchianirangko chanchigen. Ua kantini kosako nang·ni pilak ka·sachakani aro patiani chingni meeting kosako ong·china. Tanggipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimung bi·a. Amen. Skanggipa mitelna namnika. Maina Isol an·ching sakanti baksa ia somaina kingking tom·tomaniko on·enga. Aro dingtang dingtang a·selrang, ma champenganirang gnanggenchim ong·oba, ia nokdangkoba Isol ra·doaha ine anga bebera·a. Maina sakanti an·ching sakantian nikenga, ia 2020 sakantiko Nokgipa Isola dakchakanigimin ia somaina an·chingko sakantikoan chu·sokataha. Da·alo chu·sokenga. Aro chu·sokgenchim ong·oba anga sokachakgipa na·simangna namnama ring·anirang, namnama cha·anirang, asongchakanirang, biaprang ro·toja dongtoja. Na·simang kema ka·pachina aro saoba mangko kema bi·a, na·simang kema ka·pachina. Aro sakanti an·chingko sakantikon Isolan da·alona tom·tomaniko on·enga. Aro mikkangchiba an·ching maikai Agitok Association mahariko nike kusi ong·na katchana. Aro an·tangni jongada ripengrangko an·ching nikna man·taigen, an·chingko sakantiko Nokgipa dakchakanggen, aro ra·dangkugen ine anga sakantina on·a. Ka·sabegipa sakanti, sakantiko rimchaksoa aro mitela. Chra depanterangoni saksachi agangengipa donga. Unigimin ia somoio jeba chra depanterang matgrik ong·e chadengchina bak anga ia somoio u·iatenga. Ia Isulni dilgiparangko, aro angni dingtang dingtang mamadarangko, aro angni pilak ma·gipa pagiparangko anga skanggipa mitelchengna gita namnika. Sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china. Indake dingtangmancha somoini bako, haida batanggimin somoirangko niatgenchim ong·ode, meeting-o namen attendance ong·anirangko nikna gita man·gen, aro bakrimaniko nikna gita man·gen. Indiba batanggimin somoirangode, haida committee-rang baksa, baita ba sakrangsan dongna gita, donganiko nikna gita man·gen. Indi Agitokni chra depanterang apsan chadengatpana man·ode mitelbegen, baita anga sakantiko mitela, aro an·tangtangko sokbana gita cholko ra·anina, na·simang sakantikoba mitelbea. Indake dingtangmancha somoini bako, anga indake kan·dike aganna namniken, aro anga ro·ote aganna gita somoiko jakkaljawa, mane somoirang dongja. Songko nokko songdil a·cha dilgipa, a·kingni gorini nokgipa ong·a bisongan. Unigimin bolwari ong·bo, je ma·bongbo, indiba gipinde dongpagipa, cha·pagipa gitasan ong·aia. Unigimin skanggipa songko nokko number 1 ong·emna bisongan re·dilgiparang ong·a. Unigimin ian rasong chabeani ong·a. Aro indake dingtangmancha an·tangni ma·gipa pagipana, aro an·tangni nona jongna uan rasong ong·ani ong·chongmotani nikna gita man·gen. Unigimin ian dakgipa songdong a·cha dilani, songdong a·cha dilgipa association-ko pokatengon. Ua association-ara ge·sa NGO gita ga·aka. Unigimin dol ge·sa ga·aka. Unigimin ia haida gipinrangoniko indake sason ka·na gita man·jawangba, indiba songtangnikode sason ka·na man·gipa bil gnanggipa dolsa ga·akani anga nikna gita man·gen. Unigimin da·o an·chingni Rong·bakrio association ge·gni donga. Bolwari association ge·sa aro Agitok association ge·sa. Unigimin ia association-ara indake NGO-rang gita ong·ani nikna gita man·gen. Iko agangenchim ong·bade sanabade maiba neng·nikani ba chanchisiatani ong·skanaba donga. Indiba angni chanchiade indake ong·jaenga. Indiba an·chingara indake cha·a ringaniko dal·bate ra·anisan an·chingode ong·batengani nikna gita man·gen. Ua Agitok mahari ninode, da·o Agitokrangde baitaba dol gita an·chingni Rong·bakrio donga. An·ching nikatna gita man·gen. Majority dongja. Indiba angni namnikanide, ia Agitok mahariko dolsan ong·atna gita, majority ong·atna gita, hai an·ching indita bilsiode. Indiba jinma tom·dake ronasan ong·aija, maharini bostuko bilakatnasan ong·aija, aro an·chingni tangka paisako bilakate rasong man·asan ong·aija, indiba an·chingni songon nokko songdonganio, ua gipin an·chingni samba ketchirango donggiparang, Rong·bakride, ia association donganigimin, ian dakgiparangko bisongde indake dakna man·engjok, iako indake dakanigimin bisongde iakoba indake champe dakna man·engjok, ingipako an·ching uniko nikna gita nanggen. Ia an·chingni maharioniko, an·ching maiba da·o kattani katta mingsa sike an·chingo plan dongna gita nanggen. Indiba da·ode ia plan dongja, unigimin an·chingni jikka sea ra·anioba changgija ra·grikanirang ong·enga. Indiba iarangkoba an·chingara namdapatna gita nangachim. Angni ku·mongpana namnikanide, hai an·ching dolgnian ku·mongemina, an·ching ia jatko, a·songko, songko nokko dilaniko an·ching dingtang dake agane matchotna pilakon mitela. Agangen, una anga cholko on·atenga. Mitela, maina cholko on·anina anga chairman-ko dingtangmancha mitelna gita kusi ong·a. Oe Bibil, ia Rong·bakri songo donggipa manderang aganakoba manija aro kattaba ra·ja. Jeko niam dona, uakon An·tangan niam pia aro an·tangan niam dona. Gimik baganbari aro reserve social forest gimikko an·tangan niam dongen, an·tangan niam pigen, uandake bilsiantian dake an·tangni niam dongiminko pie gala. Mitela. An·chingna adita kattarangko aganaha. Uni kattarangna ka·oksia bang·en. Aro an·chingde bar huhu dokdoko, gitok ra·no ka·singipa chimikko ringato, ka·sin jrimjrim daka gitan an·ching songo noko re·dilgipani kattarangna bang·bata somairango nokkria man·a dipet indake an·ching saksa sakgipinni pilak nanganirangko niroksandigrike agan ku·pati janggi tanganian an·chingni Rongbakgre songni, Agitokni aro Bolwarini ia songni mikkim rasong ong·angen. Dingtangmancha anga an·chingni nokmako mitela. Agitok Jisu Jisino bak ra·gipa me·chikma sakantian. Me·chikma sakantian, me·dik ong·oba, suspend ong·oba, karai ong·oba, nokprakko sakantian ge·prak ra·na nangani angade chanchipaa. Me·chikma sakantian maiko chanchigen? Ua kamos chonbatgipaoni bostu ong·aia. Unigimin maiko number 1 an·tangna nangenga. Iako target donimina, ian pakode an·chingara, ia 2022 conference ong·nade, an·chingara iako dakbaskana. Me·chikrang jeko dakna ku·rachakenga, me·asaba apsaninon donga. Maina register ka·gipade me·a aro me·chik nokdang ge·sa ong·enganigimin. Da·o jeko me·chikrang dakna sienga, iako namnika, unigimin namnikani chinko mesokna, hai an·ching jakrani jakko songe ra·chakna, hai. Namnikjok, ia song. Maina chinga dile, ine anga bura piljok. Da·alo chiko ra·bagipaba, songtangonaha dipante ra·baenga. Ia batangjok. Ian dipet na·simangni chanchian baksa angade ra·gen abagangen, inabangen. Da·alo an·ching nikenga, songgipinoni dime chiko ra·bae maiko dakenga. Saobang iano donggipa angni nogipa namchikgipa rakan namgijako dakgipade songni dime chikan namjabatchenga. Iasa dipanteko buhari ra·baenga. Iasa songko nokko chikenga. Ia namgipama? Da·alo saoba songni dime chiko donge iako agana man·ongkuama? Nokmaba man·jaengjok. An·tangtangni dipanteko dal·nike. Angaba songni dime chikan, angaba songni chabarin. Ia ra·baaniara sana da·o gimaenga. An·ching chanchinibo. Da·alo anga iako bang·e aganamjoa, kratcha·gijaniba, angni nodrang namchikrangan, dipanteko jilaniba, angni madrangan, oltomaio, da·alo iako education-ba ra·bana nangja, angni chasongo anga agana. Darang mandeba namgijagipa dime chik iako ra·bana man·jawa, songdong a·chapatna man·jawa. Darangni dime chikba inona napbana man·ja. Da·alo anga burajok, angni ku·rangko knachakjajok. Ia Rongbakni daka kamara da·o maina namangjaenga, maina gitchita, da·o education-ona sokpilenga. Da·alo an·ching education-koba niam pikugenma, kakket dakenma? Ian songni dipante dal·gipa chrarangni gisepo chra mongmong ong·a. Sem nokmanaba anga cholko on·na gita nangnikenga. Uai bibin, an·chingo da·o songgipinchako me·chik rimbae donggiparang inditan bang·a. Diba da·o donggipade dongaichina, diba mikkangchide dongna man·jawajok. Maina iano songdongna atchana gita an·ching biapba dongjajok, bagan barina gitaba dongjajok, a·ba ui cha·na mangmangan dongjajok. Kam·dike aganna gita namnikenga. Beben da·alo an·ching association iako agenda-ko ra·baa. Agenda-ko ra·bagipa issue-ni rolrangko mitelna gita skanggipa namnika. Nokmani kattan dake agana, je ong·anggiminde ong·angaha. Indiba mikkangchide on·joajok ineming agana. Power manchan benian ong·ani agana gita namnika. Bia nokchakjaode a·gilsakba dakbo man·jawa. Dongimin niamon rongti ra·gipa chagak agatake chagake ga·akpilbaigen. Indiba association da·alo maiko chanchigen, chanchina gita association-ni gitaba bilkode man·aigen. Meeting-ko saksachi ka·nanggen. Mister Wiching Marak, mikkangchina association, an·chingni Agitok Association-ko akangangenga. Unigimin ia somoio da·o ua biapona re·bae chadengpachina. Aro ia mani jakchi iako una on·skagen. Hai, an·ching changsatai jaktako dokna. Mitelbejok. Sal aro somoirangkoba Gitelna dingtangmancha Agitok Mahari Association-ni ka·gni kamrango Gitel nang·ni presence ong·e nang·ni chu·sokatanina nang·ko mitel chong·mota. Cha·anirangko, sajianiko dakmanaha, iako chinga ra·gen, ra·gipa sakantina nang·ni rongtalatani ong·china. Ina mi maiba donga ma. Io bang·jokde mide. Kolanga maya nan daka. Limba kal·je. Kolanga e. Name aganda. Mainaba nangachima bikora. Solen mangara photo ka·asa ka·engade ora.